Vieja, ya me pagaron la semana. Con esto le voy a poner sonido al mamalón. Oye, pero no hay nada de comida en el refrigerador. Ahorita compro un paquete de Maruchans y unos chetos para Ikero Video, para pasar la semana. Bueno, está bien, porque qué hueva cocinar. ¿Qué rollo? ¿Cuánto por esas bocinas? 1200. Ahí se va todo lo de mi semana, pero bueno, todo sea por el mamalón. Ahora sí, todos me van a envidiar. Baja ya esa música, ridículo. No dejas dormir. ¿Ves? Te dije, ya se empieza a notar la envidia. Vivan y dejen vivir, como les duele ver a alguien siendo exitoso. Pero bueno, así es la gente envidiosa. No les hagas caso, amor. Ya quisieran tener un carro como el tuyo. Soy tan cabrona que hasta el diablo me llama para pedirme consejos. No cabe duda que somos los más pesados de la colonia.